Why? Murimu kwana manzo yana bagwi batenga bagekisi murimu batsapira ya mulari ngutari tuna. Musu hawe saba kola kisa magogola yana bakarile baya bala bantu bagekiti beri no kololele ngwanana. Tuna bashimane kimba gantigele sala lindeta le ga murimu hule. Na kise kira ga dela tenki khutira ki khanna me sabya ri puri. Ite bampuza puri ya kwa bana ga kwa basoka buela tate ngwanana boy. Na jangwana mushanyana ka kwa basoka buela tate. Kaga sa se mei sinjayana eswana. Kinna mogana sulomo le senna le ke go tala tuna ke go tele tunke phunywetswe. Na jangwana mushanyana ke lo gira banana ba dikhabeng malege matebie kwana. Enenze ba pala le ngwane na weso a ufinyane le ntweso. Ipitsa tsa mogaba ga ditšhiari le kana wota. A utlwa ka ditelephone mehala go bolo le kwana ke a batlahala. A ke tsebe ka ba bolo le kwana ke batswa ke manyatsi a ka mma ba thepuishwile. Na ke ngwana moshanyana modisanyana Solomo ke bolela ka mehla ngwane motona. O be tšhelete ya ngwana nyatsi a e ha o e ja e tla ja ya hao jonnanna. Ka utlwa ka pale mangolo a bala go thokolosi ipatetse bana ba tlhamini. E theotse bashemane mophatong. Ka pata mo a sa ka ulanya kobo. Ha re tsena tsa ka ke di tshwere mefuta yotlhe. Ke tshwere fekwa le digari bone. Ke tshwere maime ke tshwere mabophe. Kgoko tsa tonki le mogoto a pere a le haole. Motswako wa tsona mosala suping. A ke fita ka ge ke matieng. Huri ya le ka ditšhabeng sefoko sa bina nna ke tlhouwe. A ile ke fela e sola pula e sola magua matsho monyoloa. Itse a ke fita kolone ba thepung bana ba nsupisa mogogwana. Ka kena ka teng ka fita ka kubetsa. Ka ukwa e thimola maballong. Nna ya ba ke tswela pele go kubetsa. Banna ya fita ya bala moholo kosong. Thokolosi wetse ya ga mangana. Ile ya ntshwa ke dinotsi tsa semana. Ka utlwa e weletsa letswapong. E re wena ngakana tuwa o tswa materile. E re ke sa ya mangwatu nna ke lo gwala. Ho aga wena mogana monga ke a re tlhagisa mangwatu a di sa sebetsa. Mangwatu o tlhaorisa baeti ha ba fita go ba supa ka masimong. A di amoge a botšeadi wa e sebini sa ntlamo. Tatendota mo fegefege ka bona ka kgauteng kopanong. Magwana a entse polane a entse lekopokopo le letle lebitso la teng lebitso a ketšhe. O tla bona ba tšhea bosekanyana ba bo tšhea bedi ntho a diteba. Diteba ka gona bana ba Basotho matšhankana phutoketsi. Matšhankana phutoketsi Matebele e sitana le bana ba Nyaosa. Batho re phasa mekgwatheng lekgowa la gona la Motadiana la fita la bua sefana ka loko. La re kenane phakatimana e šabo e tšhaile sekisi ya mantsibua. Difiosi le di finne mafito le šapa ka tsona a bedi di be di kgaowe. Le nkile mofa wa peke le lona le ntse le opa ka ona a bedi o be go kgaowe. Boko ba motho ba thalana bohlaswa. Wele nna ke ngwana moshanyana. Bomma gona ba llele hong tupa ga wa ge sa le ka o fela Gauteng mabaneng. Hutsa Solomo.